السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل وسلم وكرم وشرف وعظم على سيدنا ومولانا محمد صلاة تكون لكل عسر يسرا، ولكل هم فرجا، ولكل داء دواء، ولكل سقم شفاء، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته. وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، sadhâjâ jamaah, sadhâjâ anggota jamaah tor anggota parpangghiyân rutin satengnga bulânan è malem Jum'adhân. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Langkong-langkong sadhâjâ para kèyaè, para kèyaji. Sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Tarètan sè mondhut ghilirân marabu sasarengngan dân kaulâ sadhâjâ jemaah ka'ènto. Sapa nyamana? Tarètan Muhammad Suma. Sarengngan sadhâjâ kalowarga, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân molja'aghi. Ngèrèng dâ' ka sadhâjâna jemaah, attas nè'mat sè la èrassaè. Kadhi ponapa nè'mat sè tèbâ dâ' ka dhâng kaulâ sadhâjâ, dâ' ka terutama bâng-sèbângnga sè ta' padâ. Sanaosa'a Allah madâpa' dhân kaulâ apangghi malem mangkèn sasarengngan, karna jellassa marghâ sehat. Coma sehatta sadhâjâ panèka ta' padâ. Kèra-kèra nè, kèra-kèra sè padâ salèng oladhi, èabâsaghi salèra sè palèng sehat nèka sèra mangkèn. Sapa kowa? Si Mahmudi. Mon can kaulâ nomer sèttong wapa. Karna abit ta' makalowar. Karna ca'èpon dhâbu, "Insidadul maniyyi mudirrun." Bekunya manabi air sperma ta' dhuli èpakalowar, ta' segghut èpakalowar, nèka membahayakan. Dhâddhi, berarti sè palèng sehat malem mangkèn nomer duwâ' ancung. Karna lako makalowar. Alhamdulillah. Sadhâjâna nè'mat, walaupun ropana nèka padâ, jennissa nèka padâ, pagghun ta' bisa padâ. Kaulâ sareng Allah èparèngè nè'mat ngarassa'aghi ponapa sè èpangghi'i dhâri cem-macem rassana. Akadhi nèka bâdâ apel, bâdâ jeruk, bâdâ buah pir, bâdâ ghedhâng, bâdâ salak, bâdâ lanas. Sanaosa sèfat dhâri sè èpangghi'i macemma buah la ampon èkennal rassana, jhâ' enga' apa rassana. Coma parassana sè la èrassaè bi' kaulâ bân panjhennengngan nèka ta' bisa padâ. Panèka kaadilanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè sopajâ'â ponapa bisaos dhâri sè sajennis atabâna dhâri sè saropa, dhâri nè'mat sè èparèngaghi ta' padâ, tapè sokkorra kodhu padâ. Andi' artè, kodhu ta' ollè korangè sokkorra. Dhâggi' sè polana èrassa'aghi korang nyaman, ta' padâ antara satu sama lain, mon sokkorra kodhu padâ. Bahkan, mon bisa kodhu malebbihi dhâri sè laèn. Nèka sokkor. Asokkor nèka palèng berrâ' nè, tarètan, dhâri di antarana ghâmbhârrâ sokkor, parjhâlânanna orèng asokkor nèka bâdâ tello', palèng berrâ' nèka sèttong. Wa ma dama manfa'atu dzalika syai' wa quwwatuhu fi jasadihi la tu'sihi. Saamponna kaulâ bân panjhennengngan èparèngè nè'mat sareng Ghustè Allah, pas èpangghi'i dhâlem nè'mat panèka manfaat, manfaat, manfaat dhâri samacemma manfaat. Terutama sè bisa ngarassa'aghi bânnya' macemma manfaat, sehat. Sehat. Kadhi napa sehat bilâ ampon la èpangghi'i manfaatta? La tu'sihi. Sènga' sehat jârèya jhâ' ghibâ maksiat ka Allah. Nèka palèng bâdâ. Sedangkan maksiat nèka bânnè ghun coma lakona bhâdhân sè dhâng-peddhâng malolo, Ma'. Mon tanang sè alako maksiat kan bâdâ tokang sè manglowa. Mon mata sè alako maksiat jhughân bâdâ sè manglowa. Andi' artè sè mateppa'a, sè mabhendherra, sè maènga'a, bâdâ kabbhi. Lebbi-lebbi kaulâ bân panjhennengngan sè mon ètuntut sareng Al-Qur'an, salèng tolonga aghâbây bhâghus, salèng cegghâna ngalakowaghi sala. Ghi bâdâ. Soko alako maksiat, bâdâ sè maènga'a. Bâdâ sè mateppa'. Sèttong sè pas malarat sè nyambiyâ. Malarat sè pas mateppa'a. Napa? Bilâ la atè kaulâ bân sampèyan sè alako maksiat. Sapa sè mateppa'? Sè orèng ta' tao ka maksiat, atèna bâng-sèbâng kaulâ bân sampèyan. Anè sè palèng berrâ'. Kèng maksiat bisa alako, kèng atè bisa alako maksiat. Oh, bisa banget, nah. Sè bânnya' kaulâ bân panjhennengngan alako maksiat dâri anggotana bhâdhân karna jhât maksiatta la dâri dâlem. Dâri atè ampon. "Idza saluhat saluhal jasadu kulluh, wa idza fasadat fasadat jasad, wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh." Karna ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, atèna panentu. Mon atèna bhâghus, lakon bhâdhân bhâghus. Mon atèna jhubâ', lakon bhâdhânna jhubâ'. Dhâddhi, mon anggotana bhâdhân bisa alako ma'siyat, ya karna jhât atèna biyasa ma'siyat. Moghâ-moghâ pas dhâddhiyâ din-budin ka kaulâ bân panjhennengngan alako ma'siyat, sè èsaksè'è kalabân kompola dân kaulâ malem mangkèn bâdâ neng è malem Jum'at Hilu. Malem Jum'at nèka Jum'at Hilu mangkèn. Jum'at manis. Ya, apana sè manis, ta' tao. Ma' pas sè padâ bhidhâ bân orèng ongghu mano' Jum'at manis. Maca Yasin sè polana malem Jum'at manis. Tèng malem Jum'at sè biyasa sè ta' manis sè la cèlo' rowa. Ta' maca Yasin. Ca'èpon palèng otama, palèng bhâghus dzikiran mon malem Jum'at, arè Jum'at nèka maos, paghi ngantos malem Jum'at manis sè maca shalawat. Èng biyasana mon ènteng bârâ', terutama neng è Padengan. Kanto Padengan, è. Kamma masjid rèng kanto? Oh, ya jhâun. Orèng cè' bânnya'an masjid cè' jhâun, ghâbây polè masjid. Wis la ya. Ke masjid. Bi' ghulâ sè kidârol sè ghi' lorong soro ghâbây soro Jum'at bi' ghulâ. Jum'atèn, Lè'. Nyèrghi orèng, nyèrghi imam. Jum'atèn. Ya, Allahu a'lam, ya, sapa. Kèng jhâ' nyarè sè biyasa ngimamè Jum'at, sè ajhânggu', mon jhânggu'na potè nga' ghulâ dhi kampong. Nah, polè jhânggu'na lanjhâng. Karna bâdâ carètana lambâ'. Pada umumma mon neng è wilayah kaulâ bân sampèyan, mon rèng ngimamè Jum'at nèka plus jhughân sè maos khutbah. Ajhânggu'na potè. Bâ' maos khutbah pas bâdâ orèng neng dâ'-adâ' sapan loros bân imam nèka nangèsa. "Allah, Allah." Tinjhân kajâk sè maos khutbah rowa sajân nyarèng, "Wallah." Tèng marè jhâjhâng Jum'at tanya'aghi bân bhârengnga. Sih, buru enna, sè rèng ta' tomanan ngèdhing khutbah, ghi ngartè bân ka khutbah, enjâ', èko. Apa sè katangès bân engko'? Sè katangès engko' jhânggu'en sè maca khutbah. Arapa? Padâ bân jhânggu'en tang embi' sè èlang. Paènga' ka embi'en sè èlang. Engkana. Bi' ghulâ soro arembhâk ka Kè Lasim, jhânggur kalè' Darul Pandu' ka Jeppo. Rembhâk ka Kè Lasim. Rembhâk sapa sè ngurusin Al-Utsmani. Mon bâ'ân sè ngurusin, can bâ'ân. Mon Karno sè ngurusin, Karno. Rembhâk ka Kè Hasan. Mon ghi' ta' nemmo nyata imam sè èangka' anyar, mon wapa jhâ' bâdâ imam. Ella. Bâ teppa'an maca khutbah, bâ enga' ka binè, bâ kaloppaèn ka bâca'anna, salbut dhâggi'. Polana bâdâ carètana, bâdâ kèyaè andi' imaman Jum'at teppa' bâgi'na. Kèyaè nèka teppa'an abângon roma. Sè kebetulan urusan ju-kajuna salbut. Karna bâdâ pangadâ'ân bân samacem-samacem, salbut pawon. Lah, nèka maos khotbah nèka sampè' bâdâ sok-osok ka sènènga. "Ittaqullah, osok." Bâdâ sènènga, lè. Lah, tako' wapa, "Ittaqullah." Sudiran. Saduran, sobluk, umpama. Mon ghun dhâddhi Bilal, ta' arapa. Èngghi, Ka', èngghi, Ka'. Maksudnya, sapa di antarana imam di antarana tello' masjid kasebbhut sè bânnè bâgi'na, sementara ghi' masana nyarè imam sè semma' ka masjid kasebbhut? Apa nyamana masjid apa? Apa nyamana masjid apa? Ai. Apa Nurul Huda? Itu makin tadi sekali, Pak. Ai, masjid bâ'na, Pak. Adâ' masjid sè semma'an bân bâ'na, masjid bâ'na tadâ', bân sè tadâ'. Jadi palèng semma' apa? Disoro mènta bhântowan ghâllu ka masjid sè laèn. Sementara. Nah, tinggal nemmo. Manfaat sama. Arè Jum'at kadhâng teppa' orèng lèbât kebetulan pas ngadek Jum'at, orèng kan bisa ambu ngampong salat Jum'at. Ah, Ramadan. Allahumma shalli ala Muhammad. È kanto bhâi pon nyokopè ngèghun polana koca' sèttong kampong, è kampong Jum'at nèka ta' padâ bân kampongnga naghârâ. Bâdâ batasan-batasan tertentu. Kala' sè palèng ghâmpang. Èkon Kè Hasan bâdâ rèng adzan ta' ngangghuy speaker, èkaèdhing ka kantana bânta. Hah? Mangoca' enten rèng kamma sampèyan? Iyâ, Pak. Ai. Mon èkon Kè Hasan bâdâ rèng adzan, ta' èkaèdhing ka dâ'enna' apa èkaèdhing? Ah. Speaker, Pak, makè kara èkaèdhing, ah. Ah, polè ngangghuy kontek. Nèka ampon la termasuk bagian batas Jum'at nèka, bisa nèka ulama adhâbuwâghi. Ghân adzanna masjid sabellana ampon la ta' èkaèdhing ka daerah nèka, ghenna' jamaah. Ta' ngorangè ka sè kassa', abhendhun anyar neng daerah panèka jhughân aghenna'è. Bânnya' orèng tang bârâ' nèka, rèng padânan nè. Ta' ghun can bapa' sakonè' polana ta' dhuli nemmo binè. Bâjâna dâ' modi, Ma'. Insyaallah, ta' osa sampè' ka cè' ngonco'an zamanna, ghân mangkèn la bâdâ sè mos-tomossa bhâjângnga Jum'at. Mon bâk jhâuna polè sè-rèsè. Arowa kadhâng-kadhâng bânnè pas ta' sholat Jum'at bân hur-dhuhur sakalè, wah, lobâr. Dinah cè' rèng Jum'at la ta' èlakonè, makè dhuhur dinah padâ, wah. Ah, nèka nè'mat sehat. Coma mon ghi' lakar abâ' ghi' bisa ajâgâ sehat tor nyokkorè sehat, ta' osa ngadek masjid polè, salaèn sè cè' lakar pon la bâdâ masjiddhâ. Dhâri sè pon la bâdâ masjiddhâ panèka torè hadirin. Yâ ghun sè rèsè' sakonè', rèsè', iyâ. Sè ta' mangkat, yâ, andi' pajung, andi' jas ojhân. Apa polè rèng mangkèn nèka perroma, kok andi' sepeda motor kabbhi, ana'. Sepeda motor. Sè torè sokkorèn sehat kaulâ bi' panjhennengngan, sopajâ ca'an jhânjhina Allah sè èsokkorèn ètambâi. Moghâ tamba kasebbhut, nyambiyâ jhughân tambâna bhâghussâ dân kaulâ dâ' ka Allah. Amin, Allahumma amin. Ghân kamma kètab panèka, qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa ulumikum fid darain. Nomer 67, yâ. Endi, Ma? Harful ha. Dâpa' ka harful ha. Bâgi ta' dâpa'? Dâ' adâ'na a. Harfud dal. Alif ba ta ha dal. Ini masuk ini. Dâpa' kan dhâbu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dunya kulluha mata'un yutamatta'u bihi," ma'nana. Ad-dunya, dhinèng dhunnya, kulluha, panèka dhinèng sakabbhiyânna èngghi dhunnya, mata'un, panèka sè bisa èkala' senneng tor nyaman bihi kalabân dhunnya. Napa sè bisa èghâbây kasennengngan bân sampèyan, iyâ dhunnya. Neggu' nang-ginang, senneng dhunnya. Neggu' roti, senneng dhunnya. Apa sè disenneng ka sampèyan dhunnya? Senneng secara abasna iyâ, senneng secara tegghu'na iyâ, senneng secara rassana jhughân iyâ. Senneng, terserah, pokok. Nèka dhunnya. Dhâddhi kodhu tè-ngatè. Tè-ngatèna sè jelas, mon lakar dhunnya nèka sesuatu sè bisa dibuat untuk bikin senneng, sè bisa èkala' nyaman, sè bisa èkala' kasennengnganna. Napa sè kodhu katè-ngatè? Jhâ' sampè' ghibâ ka kasennengngan, tor ka kanyamanan, tor ka kasennengngan, tor ka kanyamanan, ka kabhunga'an, ya sè dhâddhi dhârhaka ka Allah. Mangkèn bâdâ patè'. Bâdâ patè'. Pas patè' nèka apolong bân rèng binè' raddhin. Ngabâsâ napa sampèyan? Adâ' sè nyaot. Bâdâ macan dâ' lao'. Macan nèka kan ta' bisa nyennengngè mon nako'è. Bâdâ macan dâ' lao'. Pas bâdâ rèng binè' raddhin ajhâlân ghi' dâ' lao'. Noro' bunte' macan apa noro' bunte' rèng binè'? To, bhâghus pèlèna sampèyan berarti. Bhâghus pèlèna sampèyan. Mangkana dhâbu Ghustè Kanjeng Nabi, daripada bâ'na noro' bunte' rèng binè' sè raddhin, bângo' noro' bunte' macan sè kèra-kèra ngakana bâ'na. Napa sè dhâddhi sala? Jhâ' rèng ta' abhâhaya'aghi rèng binè' nèka. Karna bhâhaya'aghi macan, ma'. Gini. Awa'aghi macan. Mapa kodhu kaulâ bân sampèyan èpakon noro' bunte' sè macan nèka dhâri rèng binè'? Polana neng è rèng binè' dhi bâdâ ma'siyat. Nèka macan, è kamma nemmo ma'siyat? Adâ'. Adâ' ma'siyat. Kama'siyatan panèka sè bisa makala sadhâjâna. Kama'siyatan nèka sè bisa makala sadhâjâna. Nèka. Ah, nèka contona, Pak. Dhunnya nèka sadhâjâna mata'. Dhunnya nèka sadhâjâna bisa èghâbây senneng. Bisa èkala' senneng. Mon lakar nyata-nyata dhunnya nèka sadhâjâna umum, mon bisa èkala' ghâbây senneng, pas napa sè palèng bhâghus dhâri dhunnya nèka? "Wa khairu mata'id dunya," anapon dhinèng lebbi bhâghussa sè èkaghâbây senneng dhunnya panèka, al-mar'atus shalihah. Rèng binè' sè shalihah. Sè lakar bisana bi' sampèyan èkala' senneng, èngghi panèka kalabân halal sè jelas rèng binè' shalihah. Rèng binè' sè ta' shalihah ghuru sè biyasa nyambiyân kè'-lakè' ngalakonè haram. Mon rèng binè' sè shalihah ta' kèra. Napa polè jhât pon la nyata-nyata rèng binè' panèka dhâddhi kaluwarga, dhâddhi binè. Ta' ngokor raddhin ta' raddhin. Sè raddhin napa polè tamba-tamba. Andi' binè raddhin ghi' shalihah. Kobâsa, Pak? Andi' binè jhughân ta' raddhin tapè shalihah, pokon alhamdulillah. Ponapa sè èmaksod kalabân rèng binè' shalihah? Allati idza nadhara ilaiha sarrathu. Sè koca' orèng binè' shalihah bilâ la ngabâs dâ' ka orèng binè' panèka lakèna. Bilâ ngabâs dâ' ka rèng binè' panèka lakèna, rèng lakè' sè èkalakè. Sarrathu, maka abhunga'aghi rèng binè' nèka dâ' ka rèng lakè'. Dhâddhi mon bâdâ rèng binè' setiap èabâs bân sampèyan, nyennengngin ka sampèyan, ngabhunga'aghi ka sampèyan, membahagiakan ka sampèyan, iyâ rèng binè' shalihah rèya. Mon pas bâdâ rèng binè' pas ghun nyebbelli ka sampèyan, binè' dhibi' maksodda. Maka rèng binè' nèka ta' shalihah. Secara berpakaian, secara adhândhânan, kadhâng-kadhâng rèng binè' nèka adhândhân mon kalowar, na'. Ta' iyâ, nè'? Masih binè'-binè' ta' moranji ghellâ'. Bâdâ, yâ? Adâ' la. Buru ka dâlem. Nangko' pangajiân buru ka dâlem. Yo, ko' membingko' marè. Allahumma shalli ala Muhammad. Caca wallo ibu diwa. Ngèlè' ghellâ'. Dhâddhi mon bâdâ orèng lakè' andi' binè, setiap bilâ èabâs bân sè lakè', sè lakè' salalu mangghi'i jembhâr kalabân macemma apa sè bisa èkajembhâr dâri rèng binè' nèka. Cara berpakaian, cara, cara, cara. Maka pas abhunga'aghi lakè'-lakè'. "Wa idza amaraha atha'athu." Rèng binè' shalihah bilâ sè lakè' marènta, maka ata'at ka sè lakè'. "Lè', ghi' kopi, Lè'." "Èngghi, Mas." Nyarè ngarè, Pak. "Ghi' kopi, Lè'." Ghâbây dhibi', ra. Bâdâ tanang, nyoro orèng. Lah, arè pas sambi ka keppong arè. Bârâmpa? Wa idza ghaba anha, bilâ sè lakè' kalowar, tadâ' è roma, hafizhathu, maka ngaraksa iyâ sè rèng binè' hu dâ' ka rèng lakè' nèka. Napa sè èraksa dâri rèng lakè' nèka? Fi nafsiha. Dhâddhi sè lakè' dhâddhi tennang dâlem parjhâlânan, dhâddhi tuma'ninah rèng lakè' kalowar dâri romana, karna rèng binè' salalu menjaga abâ'na demi suami. Bânnè pas model bâr-matabâr nga' è TikTok ro, kan. Kan nyarèng binè' bâr-matabâr è TikTok, ro. Tekan dua kali, maka akan keluar nomor HP-ku. Ya, tadi ini TikTok biasa. Tor jhughân sè ngabhunga'aghin ka rèng lakè' è sa'at rèng lakè' nèka kalowar, jhughân wa malihi, bân artana rèng lakè'. Dhâddhi sanaosa sè lakè' tadâ', sè binè' ta' pas asak-rarosak ka pembelanjaan sè bâdâ è dâlem rumah tangga, bânnè pas kor dompet pas ma'-ghârâmma'. Nah, nèka rèng binè' shalehah. Rèng binè' nèka kan dhunnya, Pak. Rèng binè' nèka dhunnya. Ma' pas dhunnya gitu, kan bisa kèla' senneng. Ponapa kabbhi sè bisa kèla' senneng nèng dhunnya? Rawahun Nasa'i, riwayat dâ' ka panèka hadis An-Nasa'i, sapa Imam Nasa'i. Ghâ-moghâ rajhi-rajhina kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ jhâma'ah mandhâr dhâddhiyâ rèng binè' otabâna binè sè salehah. Amin, Allahumma amin. Mon kèra-kèra ampon lopot dâri kasolehan nèka, setto. Keppo. Poro pas. Oh. Sahadis bisaos, wallahu a'lam bisawab. Terros dâ' ka kitab èpon, ngantang dâri pertama nè. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumihi fid darain. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الموفق للعلا، حمدا يوافي بره المتكاملا. Alhamdu, dhinèng sadhâjâ pojhi, lillahi, panèka kaagunganna Allah. Al-muwaffiqi, sè aparèng pitolong, lil ula, dâ' bânnya'-bânnya' dârâjhât sè tèngghi. Hamdan, kalabân pojhi. Yuwafi, sè abhândhingè, sè hamd. Birrahu, dâ' kabhâghusânna, ya Allah. Al-mutakamila, sè samporna. Sè berhak narèma pojhi coma tadâ' laèn Allah. Saka'dimma Allah Al-Muwaffiq, sè aparèng partolonganna, lil ula, dâ' ka sabâbbhâ ngaollè dârâjhât-dârâjhât tèngghi. Sabâb, ya. Dhâddhi sè pas abâ' mangghiyâ dârâjhât tèngghi ajunan Allah tanpa kalabân sabâb, panèka bânnè ta' mungkin. Dâ' ka Ghustè Allah sadhâjâna èngghi bisa mungkin, èngghi bisa ta' mungkin. Bânnè ta' mungkin, ora. Adhingghâl mungkin. Fi'lu kulli mumkinin aw tarku. Tapè padâ umumma dâri adâddhâ Allah, Sè dâ' kabulâ-kabulâna pastè ngalèbâdhin sabâb, li'annallaha musabbibul asbab. Karna Allah sè jhâ' lakar abâdhi sabâb. Dinah can Allah, pas ta' osa alako. Iyâ, jhâ' dinah can Allah. Sabâbbhâ lako. Dhing alako patoro'è tawakkal. Dhing usaha patoro'è tawakkal. Jhâ' pakadhibi' usaha. Mon ghun pas ngabbhiyâghi usaha kalabân mathetteng karebbhâ dhibi', ta' bisa. Kodhu bâdâ tawakkal. Karna orèng sè ausaha abhârengngè tawakkal, ta' megghâ'i berarti usahana mon ngabhutoaghin Allah. Kaulâ kan pernah adhungngèng dhimèn, adhungngèng bi' lisan Nabbhi Sulaiman. Sè mon bhâkal maso' sowarghâ, bilis sè ta' andi' akal, coma karna molja bilis nèka, èpamaso' sowarghâ bi' Allah. Mon dhâri jenis kèbân sè maso' sowarghâ, patè'. Bânnè patè' sè ajhâlânan neng enna', wah. Patè'na sapa? Ashabul Kahfi. Sowarghâ, ghi. Apa polè? Mon dhâri kèbân. Ontana Nabbhi Saleh. Nabbhi ta' kalèro. Ontana Nabbhi Saleh maso' sowarghâ. Mon dhâri kajuwân, kaju kormana Kanjeng Nabbhi. Sowarghâ. Bânnè sè abuwâ ajwa rowa. Bhungkana korma sè èkaghâbây bi' Kanjeng Nabbhi katèngghâ'ânna panongko'na Kanjeng Nabbhi maos khotbah. Lambâ' ghi' tadâ' mimbar. Kanjeng Nabbhi asolat, pa-apa kabbhi sè èkalako Kanjeng Nabbhi bânnè ollèna kennengnga Kanjeng Nabbhi. Sanaosa Kanjeng Nabbhi arajhi, bânnè kencengnga Kanjeng Nabbhi. Sadhâjâna polana èparènta Allah. Kanjeng Nabbhi rajina sanamèghi, sè jelas sanga', wan. Mala bâdâ dhâbuwâghi ghi' lebbi. Aro bânnè kencengnga Kanjeng Nabbhi. Pakonna Allah. Ta' rèng mangkèn panèka sè kencengnga dhibi'. Dhâddhi sadhâjâna napa sè èkalampa Kanjeng Nabbhi? Anapa Kanjeng Nabbhi ma' ta' ngangghuy mimbar, ma' ngangghuy parlo nongko' ka attassa korma? Iyâ, sè rèng tadâ' sè makon, sè èpakon, pakon nongko' ka korma. Kanjeng Nabbhi bilâ maos khotbah kaangghuy lebbi tèngghi daripada makmum sè hadir, nongko' ka korma, maos khotbah. Agak abit. Sayyidina Umar mator ka Kanjeng Nabbhi, "Ya Rasulullah, ma' katon ngabâssaghi ajunan mamalarat sakalè, engko' maos khotbah." "Iyâ, malarat, ah." Empas kèyaè satèya. Ma' èsoro maca khotbah, osongghâ ka attas kanyèyor, ambung imam ini, ghun ta' bisa ambung. Ambung kok. Apa ghi' rèn ta' mèreng. Sè Kanjeng Nabi ongghâ ka attas kan korma. Maksud. Sayyidina Umar mator ka Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, manabi kasokan." Pona ngabâs Kanjeng Nabi mamalarat, pona. Manabi kasokan ajunan èbâdhiyâghin mimbar karna dhân kaulâ andi' kanca mèbel. Dhâbu Sayyidina Umar. Dhân kaulâ andi' kanca mèbel, ma'lè ghâbâyyâghi. Dhâddhi ajunan ta' malarat polè ongghâ ka bhungkana korma. Napa jâwâb Kanjeng Nabi? "Oh, iyâ, iyâ. Iyâ, ta' arapa." Bânnè pas molè, oh, sip, enten. Kanjeng Nabi ghun coma ngokonè persetujuanna atas saran dari Sayyidina Umar. "Iyâ, ta' arapa." Ghâbâyyâghi. Bi' tokang kaju nèka, mèbel nèka, mimbar. Samponna mimbar lastarè, iyâ, embu ta' ongghâ kan korma. Kanjeng Nabi pas langsung ongghâ ka mimbar. È sa'at mimbar èangghuy pertama, Kanjeng Nabi maos khotbah, pas bâdâ bhâji' nangès. Bâdâ na'-kana' kènè' nangès. Nangès. Na'-kana' kènè', tè. Sahabat ta' merduli, kan mungkin ana'na sapa dhiyâ. Jum'at dâtengnga. Kanjeng Nabi asholat, maos khotbah polè è attassa mimbar. Nangès polè, bhâji' nè. Lah, nèka sè dhâddhi penasaran, pasan, ma' pas bâdâ nangèssa bhâji' pas khotbah Jum'at. Ma' pas bâdâ tangèssa bhâji' khotbah Jum'at. Èdhing-kèdhingngaghi, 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 katon amonyè neng è bunnya'an kompolla bhungkana korma. Ternyata setelah diteliti, kan korma sè èghâbây tempat khutbah bi' Kanjeng Nabi nèka nangès. Polana Kanjeng Nabi ambu ta' ngangghuy kan korma nèka polè. Nèka bânnè Kanjeng Nabi kadhibi', bânnè Kanjeng Nabi kadhibi' sè mèrengngaghi. Sabâdhân sahabat mèreng sadhâjâ. Katangèsna kan korma nèka. Akhèrra èkentarè bi' Kanjeng Nabi. Apa bâ'na ma' nangès? Sè ajunan biyasa nongko' ka dhân kaulâ, ya Rasulullah. Lah, nèka kaistimewaanna Kanjeng Nabi, manabi Kanjeng Nabi ta' ghun coma bisa. Mon Nabi Sulaiman kan ghun bisa adhâbu-dhâbu bi' bilis. Bilis kan nèka bâdâ nyabâna, ma'. Sè lebbi tèngghi nèng Kanjeng Nabi, istimewana Kanjeng Nabi bisa bu-dhâbu bi' bhungkana korma sè tadâ' nyabâna, ro. Apa bâ'na ma' nangès? Dhâbuna Kanjeng Nabi ka bhungkana korma nèka. Sè ajunan pas ambu, ta' nongko' ka dhân kaulâ polè, polana bâdâ sè ghântengan. Polana bâdâ sè ghântengan, polana bâdâ mimbar, pas ta' ongghâ ka dhân kaulâ polè. Ah, padâ marè, Pak. Ghi' dhân kaulâ sè kerrong ka ajunan, ya Rasulullah. Kan korma kerrong ka Kanjeng Nabi, kaulâ bân sampèyan ma' dâ' rong-kerrongnga sakalè, sè. Kan korma sè jhâ' lakar ta' anyabâ, tadâ' akal, tadâ' nyabâna. Kerrong ka Kanjeng Nabi. Kaulâ bân panjhennengngan sè jhât ngako ommat, to. Mon bâdâ sholawatan, "Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad." Tapè sampèyan ta' pernah andi' rassa kerrong ka Kanjeng Nabi. Bhunten kerrong jhughân, ghâto kerrong jhughân sè kadhi napa? Cè' rèng lakona sampèyan pagghun ta' bhendher. Ca'an sè cinta ka Kanjeng Nabi, sè lebur ka Kanjeng Nabi, sè lakona ibadana teppa' nyontowèn Kanjeng Nabi. Ngene, Ka'. Dâremma dhâbuna Kanjeng Nabi ka bhungkana korma, "Iyâ, dâ' iyâ bhâi mara. Dâ' iyâ. Engko' Jum'at dâteng ambuwâ. Ambuwâ. Pèlè rèya. Engko' Jum'at dâteng ambuwâ. Ta' ongghâ'â ka mimbar polè, engko' ongghâ'â ka bâ'na polè. Atabâna, engko' pagghun bâdâ neng è mimbar, bâ'na ta' èongghâ'â bân engko', kèng bâ'na ghu'-lagghu' bhâkal tombu neng è paghârra tang roma è sowarghâ." Ah, bilâ sè ma' kecca' kèya kang korban. Dhigghâl, ya Rasulullah, mangkèn ta' kennengnga panjhennengngan, mangkèn dhigghâl pon pas la neng-neng neng mimbar saos panjhennengngan. Dhân kaulâ pokok patombuwaghi neng è pakarangnga ajunan kaulâ ghu' è sowarghâ, ya Allah. Kan korma sè padâ terro kèya neng-nengnga è, ma' kaulâ bân sampèyan adâ' terrona ka sowarghâ sakalè. Nah, nèka. Dâ-padâ emmè la. Nèka termasuk kellas tèngghi. Hamdan yuwafi birrahul mutakamila. Pojhiyân sè lakar amadhâni, abhândhingè, birrahu dâ' ka kabhâghusânna Allahu Subhanahu wa Ta'ala sè samporna. Ghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan ta' alopottaghi dhâri satèyap andi' pojhiyân, jhâ' palopot kodhu torè ghâi kaadâ' pojhi Allah. Ghâ-moghâ manfaat. Insyaallah malem Jum'at polè kaulâ bân panjhennengngan apangghi katerrosanna maos shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèbâ dhâbu, "Tsumma shalatu ala Rasulil Mustafa wal ali ma' sahbin wa tubba'in wila." Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim. Allahumma hdina bihudaka wa la tuwallina min siwaka waj'alna min syarri wa la Sayyid ridhaka wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asaka. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una, Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabati lana fi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. As'adanallahu wa iyyakum bi ta'atihi. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.